bisi kedekma romoi raida sobai Tripura hasteni lukurokno chongmari bai hakchalte Lukuni Hamjaknai Samung rokno kasoi tonma haike tonmani jora kedekma romoi tini sal kisa sekango Bharat haktoni raida ni bisingtei Supreme Court ni ojafang kotor rok bai dagi jakmani bisingtei Tripura hasteo sal kedekmani yakulo phano TTAADC bwkhaksteo chongmari khainani nangkha te o chongmari no rwgui sal kedekma romoi awai rok khailaika kwbangma kwchak kufur thongrung haparni bodol eba political party ni leader rokno okok awai mungno khlailaimani kwbangma mangpli tei tabuk jorani social wall haikaba social media rogo bahaino nukjagui nufaika jani party eba thongrung hapar bodolni kokpirlaimani bodol khe kami amchai bising rogo tai hapung hatai kasalaino hor sal kebuba bulai toklai buongmani nukjagui faika mangpli rogo amti haike kokpirlaimani paithago lai thangnai italni no 12 tarik salmario luku chongmari khaijakmani bisingtei italni no 17 April salmario luku chongraidani bisingtei lukurok hamjakma bai TTAADC bwkhaksteo haino hai lai thangjak jorani Bubaghra Produt Bikram Manikko Debormani yak bai songjajak Tripura motha political party haikaba obodolno kaplayongui haino hai TTAADC hapang kifilei tui phaika 28 seat batailaimani yakulo o achok thai seklai thano paithago nukjagui phaika Tripura motha bodolni bisingtei no 24 achok thai manmani tei kaplayongmani rok bahaino amtei haikeno 23 constituency eba TTAADC chongmarini 23 kendroni bisingo bahaino borom ganang sodagar koloi BJP ni ongoi te borom ganang komol koloi Tripura mothani ongoi batailai thano jotoni sai kabang ongoi bebak thongrung haparok chenmani yakulo borom ganang komol koloi no Tripura mothani kaplai ongoi 15,000 eba 15,000 ni saipana kabang lukurokni hamjakma manai chongmario kaplai ongoi phunuka amtei haikeno Bubagrani imango yaprishanai eba chobani Sengkrak Khoroksa borom ganang social worker haikaba borok Dophano Hamjaknai bagui samung khlainai Subhas Deborma bo bahaino khas rangui Tripura motha hafang kifilmani tei Tripura motha chongmario kabang achok thaibai boot eba chongmari kaplayong mano ruksawi ompini CSC sak hamnok eba ompi CSC hospitalo kisisa bini sakbai thangni bini kolom tini ajimani o kisisa rangmari bai khoroksa khoroknai lukurokno tei khapurmani bisingtei chamung nungmungrok sak hamya klai tongnai sak rugi klai tongnai borok rokno chubamani mangplio nukjagui phaika paithago oboteino kok saklainani klaika koktmani bisingtei Bubaghra Produt Bikram Manikkoni bini bijon haikeba bini nahar mungbai hasteni Tripura sarok kwbang kokno bini lamao bini o thanchani mario yapri semani yakulono tini o kaplaini mari o kaplaini bathai o kaplai ongmani je thanchani phan tini phunukjagui phaika tei hayung ganangui no tabuk bini o koktomarok pirjagui tongmani bini o Tripura mothani kokrokno bini o Tripura mothani imang borokni o kwbangma sanmungrok o Tripura sarokni Tripura ekot borokni Greater Tripura Land borokni Tripura Land borokni land right sak tongmani hani mungrokno khlainani eba kwbangma manthai soktai Tripura sarok bisi kolokma romoi manthai sepleui tonjakmani aborokno tabuk bwskango ongtei eba ongui thangnai amtei haino lukurokni khas rangmung lukurokni tongthokmung lukurokni khalokmung tabuk jaratei borokni bisingo borok thancha ongmani bisingtei phunugui rikha Bharat haktorni tei hayungni jotoni slai kotor party eba thongrung hapar Hamjaknai BJP party rokno Tripura hasteo TTAADC ni chongmari batailai thano kaibrui achok thai rima bai tini 24 eba 24 ta sito Tripura motharok kaplayongoi BJP rokno TTAADC haparo mechenai rukha tei obono nugui hayung haktor ganangui tabuk bwskangni phainai bisirogo bwskangni assembly o Tripura o tei BJP rok do tongno tonglia eba Bharat haktoro obotei kheno BJP rokni komornani lama chengkha hnaibo lukurok srilai tongkha social media rogo comment rimani bisingtei tebu salai tongkha
BJP rok biশ্বগুরু Hamjaknai phiaba obodike tipramo thabai mesen jakmano tei tabuk belai kheno munui kothok bo swnamjagui tongmarok bahaino nukjagui no tongkha phiaba buskangni salrogo jorano kok sanai kwplai sabo ongnai tei Bharat Haktor eba Tripura haste rogo sabo achuk thaio achuknai Hambai media person nongo tini angka 17/4/2026 sini Tripura mothabai songsajak parti Bubaghra ni boni tuidul mungbai gachung aroni kaisa Sengkrak bodol social worker hisabai chung sinijago chung Bubaghra ni je saktarma bai Horpong sarpong thuyase eklai Dophani saktarma bai je moni wansongmani emang abo muk thangma bai jungbo moni wari sung tongi manlia jung tongthogoi no tini ompi PH ni ompi CH ni rogi rong no tini khakufur bai no jung wansogoi ja chukmani jung borongno jathai kisia phalaikha haike tini je tongmani jaklai namba tongmari to apply kese only sedila haike tini busugo bai mit khai apply pali khangai sini actually ompi constituency to je lead khaimani sini candidate Komal Koloisar bo 15,273 asumanka amani ni sungbu koplaing kha tarmane no opposition party sungbai salba horhaing thangka tarmane abo joton Bubaghra sakthar mongmani sung o je result no manhoi hambai bothaino sung manhoi sung wansogo hambai haike hastini bukrone tam ko pasaran sukini apply pali joran tam ko hastini lukurongno sung kachanan mo sungo kubui lamate hingtung jotono chini Tripura saba komse kom sini je in future tamake sung Samung Tangnai hamnai Samung Tangnai ke sung hamyangnai amno sung mansogoi no sung yapri masenai ke Bubaghra je tuidul mungbai je sungo songsai remani chin Tripura mo tangnai abo jotono naikake A to Z chini Tripura salangbai kahamne bagi Samung Tangjagi tongo haike tini ni jangan punya violence atau tiro ada orang lain nanti orang tua cuma ke 163 jadi aku punya violence orang ini dari capung belai ke hambai media person jeta important subject notoi jungno abo khaimani tini government ni je abo tongmani administration netui 163 tor jakha 163 jakhano jung je naimani jungno sampurno bhabe administration rok jungno chubakha ke actually jeta niyomake to ani jeta sima joratei 163 ke bojate so niyom kanon toi tonga nangmani abono overall jung Samung Tangjai thangka tini sini Tripura mothani jala warriors tongnai rok haipano सरकार जोंबावनो हामबाय मारो बाहायके माला जरा प्रशासक रक जोंनो बेलायके तिनि चुबाखा आबन बागै जेटा नियम तंगमानि 163 जेटा अब खायजांमानि आरो उलनो फानो जों केने के जों सिसि सालायले खासि लायलिया जों तंग थगलायमानि कारनै कारण जे कोनो একটা জিনিস যে কোনো একটা ফসল খাইগাকে जों ফসল যদি বখানি বারা যদি মানি থাকাকে जों बेलाय तंगथगो amon bagai chung disa harangi thangka tini amon bagai chung sarkar bahadur no basung balai ke hambai maya faro chungno borong soba suklai tongman boy hambai ani mongke ang social worker Subhas Deborma ani loge tongo ani assistant Sondamoni Deborma chung konone social worker hambai